Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amma ba'du. Keluarga besar almarhumah ibunda kami tercinta, Inaq Salma, saq bereok-reok pelungguh tetiang niki cintai, hormati, insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, para pemuka agama, pemuka masyarakat, hadirin jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengiring bereok-reok syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pengiring bereok-reok berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq malem kepituq langan kewafatan almarhumah ibunda kami Inaq Salmah niki, silaq tiang iring pelungguh de sami, tengiring bereok-reok merenung, tengiring bereok-reok berindeng, bahwa selapuq pelungguh de tiang niki saq hadir eleq taoq saq niki maupun saq ndeq hadir eleq taoq saq niki, kerauhan atau kehadiran pelungguh de tiang ojok dunie niki ndeq napaq tibe-tibe, ndeq napaq selung-selung tiaq metu, melainkan ie melalui sopoq proses, mereriq juluq dengan toaq saq mame kance dengan toaq saq nine. Kemudian leq saat nikelah pelungguh de tiang tekandung isiq dengan toaq saq nine, maka dengan wah cukup bulan, cukup waktu, lahirlah pelungguh de tiang ojok dunie niki. Nah, nikilah saq perlu pelungguh de tiang yaq tetu-tetu indeng, bahwa saq jari proses, saq jari piaqan pelungguh de tiang awak niki, silaq tengiring bereok-reok perhatian eleq putun bulu sampe putun naen. Sai jari piaqan niki? Ndeq naraq lain melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwallazi yusawwirukum fil arham kaifa yasha. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bentuk pelungguh de tiang niki eleq dalem rahim dengan toaq saq nine masing-masing sesuai pekayunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq tengiring berindeng. Walaupun teparan anak kenjeng, walaupun teparan anak kuning, ndeq tuah yaq telibatan siq Allah Ta'ala yaq mane-mane yaq tesuruq betulung piaq idung, piaq nae, napi lagi saq lenan. Dait tuah jari mungkin maraq niki. Jari sepenuh awak pelungguh de tiang niki, saq jari proses, saq jari ciptaan, saq jari bentuk leq dalem rahim inaq selame 4 bulan atau 120 jelo adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian napi isiq ente ciptaan, napi isiq ente bentuk, Allah Subhanahu wa Ta'ala Sampun bemanik leq dalem Al-Qur'anul Karim, "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa mim ma'in dafiq, yakhruju min bainis sulbi wat taraib." Apakah manusie ndeq nuaq perhatian? Napi isiq ente ciptaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Manusie nike teciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan aiq saq terpancer, aiq saq merocot, saq kecerot, saq sugul langan sulbin dengan mame dait taraib dengan nine, kemudian kumpul leq dalem tian atau rahim dengan nine, maka terbentuklah awak pelungguh de tiang niki. Nah, ye bu awak niki biase pelungguh de tiang sebut jasmani. Jas nike artin pakean, mani nike artin aiq. Jari awak niki adalah pakean saq terbentuk isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq teciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu bahan aiq mani saq bersumber langan amaq dait inaq. Nah, kemudian lamun tuaq pahami, lamun tuaq taoq maraq nike, silaq tengiring apik-apik. Napi bile pelungguh de tiang niki tentu-tentu betunah kangen leq inaq amaq te. Baik inaq amaq te nike masih idup maupun sampun meninggal dunie. Lebih-lebih lamun wah meninggal dunie maraq entan saniki. Ndaq geti yaq kadu pekakas saq teciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, langan aiq saq bersumber langan inaq dait amaq te niki, atau awak te niki, yaq kadu gaweq pegawean dose. Sekodeq napi pun dose nike, ndaq kadu gaweq. Nah, jari care tiaq kadu pekakas saq tepiaq isiq Allah Ta'ala, saq aran awak saq teciptaan langan setetes aiq langan amaq dait inaq niki, yaq tekadu gaweq segale bentuk kebagusan, segale bentuk kebaikan. Nah, nikilah care pelungguh de tiang, yaq berbakti ojok dengan toaq pelungguh de tiang saq sampun meninggal dunie ataupun saq masih idup. Sengaq napi pun yaq gaweq siq awak niki. Solah yaq gaweq, yaq nembel inaq amaq te tekubur. Dose yaq gaweq, yaq kempanasan inaq amaq te tekubur. Bu tinggal tiaq pileq saq mbe yaq tekadu. Nah, maraq nikelah buat temanikang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Qur'anul Karim, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard." Encongang eruan pade menuju ampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe care tiaq jelapan yaq encongang, yaq eruan menuju ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala nike? Sekodeq apapun kebagusan nike ndaq ndeq gaweq. Kemudian sekodeq apapun pegawean dose niki ndaq ndeq hindari. Lamun wah maraq nike entan, wa jannatin 'arduhas samawati wal ard. Mbe pun yaq laiq, mbe pun yaq tandang, yaq selalu terase syurge doang. Insya Allah, yaq tekican ate angen seneng demen, batur semeton jari warge masyarakat leq pelungguh de tiang niki. Kadang ndeq teman ngoneq laloq tokol, wah teseduhan tekupi. Nah, lamun niki selalu tiaq jagaq, selalu tiaq peliharaq maraq niki. Nah, kemudian saq terakhir tiang yaq sampeang bahwa kebiasaan pelungguh de tiang lamun wah kepaten maraq entan saniki, terus lemaq eleq selesai nyiwaq, selalu araqan acare melayaran setiap minggu. Bu biase melayaran nike topat bae tepiaq kan maraq nike kebiasaan pelungguh de tiang. Niki ndeq napaq kewajiban, nggih, timaq tande gaweq ndeq napaq bedose. Niki adalah adat kebiasaan pelungguh de tiang niki. Lah laguq saq perlu pelungguh de tiang yaq kaji adalah simbol langan topat nike. Sengaq biase nade naraq yaq benteng koleq siq roh pedare nike, ie bae unin kan lamun araq dengan melayaran. Laguq sebenar nike adalah simbol. Perlu penting pelungguh de tiang yaq renungi, yaq kaji nike. Sengaq niki untuk pelungguh de tiang saq dateng roh melayaran nike. Bahwa sebenar pelungguh de tiang niki, Timaqn saq sekeq senitaq awak pelungguh tiang niki laguq hakikat empat kelueq. Saq senitaq nike aran awak, dalem awak araq ati, dalem ati araq roh, dalem roh araq sir. Nah, buq maka empat niki ian oleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq keempat nike ie butuh sangu, ie butuh bekel, eleq dalem saq oleq menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikelah maknen topat nike buq bebucu empat. Adeq saq siepan empat bekel, bekel awak, bekel ati, bekel roh, bekel sir. Adeq saq tetu-tetu innalillah, sengaq selapuq nike ie berasal langan Allah, wa inna ilaihi raji'un. Dait selapuq nike ie oleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq dalem saq oleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie perlu ngisiq bekel. Awak niki teparan aran syariat, jari bekel adalah ilmu syariat. Mbe teparan aran ilmu syariat? Segale saq serioq dait segale saq dengah. Contoh, ucapan dait perbuatan. Mangkin tecontohan leq dalem sembahyang berembe entan adeq saq masang keempat, maraq bucun topat saq empat nike. Pertame, syariat nike araq tekene rukun qauliyah, araq tekene rukun fi'liyah. Segale bacean saq ucapan isiq lisan pelungguh tiang niki, dait segale bentuk pegawean saq gaweq isiq awak pelungguh tiang niki, nganjeng, rukuk, sujud, tokol niki teparan aran amalan syariat. Niki jari bekel awak ie oleq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dalem awak araq ati. Eleq dalem saq sembahyang nike, ati pelungguh tiang inget ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang maraq nike lah entan teperentah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa aqimis sholata li dzikri." Dirikan sholat untuk berzikir, dirikan sholat untuk inget kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq inget ati pelungguh tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq saat pelungguh tiang saq jalani perintah sholat, ilmu nike teparan aran ilmu tarekat. Ie jari sangu bekel ati nike ie oleq menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian eleq dalem roh pelungguh tiang niki tumbuh sopoq rase kesadaran, bahwa sadar pelungguh tiang bahwa saq ican pelungguh tiang tao bace segale bacaan sembahyang nike, saq ican pelungguh tiang tao nganjeng, rukuk, sujud, tokol nike ndeq naraq lain adalah Allah. Nah, niki jari bekel roh ie oleq menghadap ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ilmu niki teparan aran ilmu hakikat. Nah, kemudian makrifat niki adalah buaq langan saq telu baruq nike. Syariat, tarekat, hakikat, lamun tetu kenaq care gaweq, maka akan berbuah makrifat. Makrifat nike maknen pengenalan pelungguh tiang ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq tokol eleq sir pelungguh tiang masing-masing. Sehingge topat nike bahase simbol, lamun bahase kinayah makne nike taubat. Tobat nike maknen kembali oleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalem saq oleq ie perlu bekel. Awak perlu bekel, bekel ilmu syariat. Ati perlu bekel, bekel ilmu tarekat. Nyawe perlu bekel, bekel ilmu hakikat. Sir perlu bekel, bekel ilmu makrifat. Sekedar niki, kurang lebih tiang tunas sampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى.